بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. АллахӀ Дала Къуръан чохь Ша вай кхоллар, джинаш кхоллар йолуш йолу Ӏалашо юьйцу-кх. ХӀун Ӏалашо яра иза аьлча, Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. Адам а, жин а Ша кхоьллина дац, боху Дала, Шена Ӏибадат дайтархьама бен кхоьллина дац Ша адам а, жин а. ТӀаккха АллахӀ Далла вайгара дезаш дерг а, Дала вай кхоллар Ӏалашо а, вай Далла муьтӀахь хилар ю-кх, вай Ӏамал яр ю, вай Дела реза болуш болчу некъахь вай хӀиттар а, оцу некъахь вай дӀадахар, иза ду АллахӀ Далла вайгара дезаш дерг. Дала Шена шуьгара рицкъ а ца оьшу, Шена шуьгара цхьа а хӀума а ца оьшу, боху Дала. Шуна а, оцу дерриг дуьненна а рицкъ латтош верг Ша ву. ТӀаккха адам делахь, жин делахь а, олхазарш делахь, хьайбанаш делахь а, массо а хӀуманна рицкъ луш верг Ша ву, боху Дала. Ша цхьанна хӀуманна хьашт вац. АллахӀ Дала вайгара лууш дерг а, вайгара тӀаккха дезаш дерг вай Далла муьтӀахь хилар ду-кх. Вай эхартан кечам бар ду-кх. ТӀаккха вай йина йолуш йолу Ӏамал диканехь дика ерг а, вон егинехь вон ерг а. Вайна каш чохь дуьйна дӀа накъостар верг а, вайна карор ерг вай йина йолуш йолу Ӏамал ю. ТӀаккха кхин цул дехьа дӀадисина долуш долу, вай лоьхуш долуш долу дуьне а, дуьнен чохь долуш долу, тӀаккха белхаш а, уьш ша дерриш а, вай каш йисте дӀакхаьччул тӀаьхьа дӀадевр долуш хӀумаш ду уьш. ТӀаккха вай дина долуш долчу диканна а Дала шен къинхетамца бекхам бийр болуш бу вайна, вай дина долуш долчу вонна а Дала шен нийса хила долуш долчу Ӏедалца бекхам бийр болуш бу вайна. ТӀаккха Дала Къуръан чохь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره, боху Дала. Милла велахь а, мискъал зарратал бохуш ерг дукха жима хӀума ю иза, дукха кӀезиг хӀума ю иза, хьоьца терзан тӀе йилличи, цуьнан барам хӀоттор боцуш, оццул кӀезиг хӀума ю. Оццул ахь йина йолуш йолу дика Ӏамал елахь, оцу дикачу Ӏамална а иза эша ца еш, и къайла ца йоккхуш. Цунна а ша бекхам бийр ма бу хьуна, боху Дала, къематдийнахь. Оццул кӀезиг ахь йина вон Ӏамал елахь, оцу вочу Ӏамална а ша бекхам бийр ма бу хьуна, иза а хьан гуш хир ма ю хьуна къематдийнахь, боху Дала. Цундела, тӀаккха вай йина йолуш йолу Ӏамал, оцу Ӏамалах вайн накъостар гу, и Ӏамал вайна карор ерг ю. ТӀаккха имам Суютис, Дала къинхетам бойла цунах, Шархьу Судур бохуш долу жайни чохь далийна къамел ду пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар хьалха Делан лай вала а велла, каш лахьти чу виллинчу хенахь, уггар хьалха цунна тӀейогӀур ерг цуьнан Ӏамал ю хьуна, боху, оцу Ӏамало тӀе а хӀоьттина, тӀаккха цуьнан аьрру агӀор болуш болчу когах, настарх хӀума а тоьхна хьан самавоккхур ву иза, Делан пурбанца. И хьан самаваьккхинчул тӀаьхьа оцу стага хоттур ду аьлла, хьо мила ву аьлла. Ӏамало эр ду-кх, ша ахь йина йолуш йолу Ӏамал ю аьлла. ТӀаккха оцу велла волчу стага эр ду-кх, шен доьзал мичахь бу техьа, шен тайпана нах мичахь бу техьа, ша гулдина долуш долу дуьне даьхни мичахь ду техьа, царах хӀун хили? ТӀаккха хьо-м Ӏамал, хьо-м яра, тӀаккха вуш дӀа шена оццул хьоме хилла болуш болу шен доьзал, шен гергара нах, шен тайпана нах, уьш мичахь бу эр ду. Оцу Ӏамало эр ду аьлла-кх цуьнга: ахь гулдина долуш долу дуьне даьхни, хьан доьзал, хьан гергара нах ша берриш а, хьо хӀокху каш лахьти чу а виллина, хьуна тӀе латта хьаькхна, уьш дӀабаха, хьо хьо вити-кх цара. Хьоьца хир ерг къематде хьакхаччалц хьан накъостар верг а, хьан самукъа хир дерг а ша хир ю хьуна эр ду, боху Ӏамало велла волуш волчу стаге. Ай, вай массаьрга а эр долуш долу хӀума ду иза. Эццехь оцу стага хӀун эр ду аьлла, велла волуш волчу стага хӀун эр ду аьлла. Да висийла цуьнан аьлла сатосур ду аьлла-кх цо. Ша дийна волчу заман чохь, ша дуьнен чохь вехаш волчу заман чохь, шена улле тахана шена накъост а, самукъа а, ша дерриг шена оьшучу хенахь, шена уллехь хир йолуш йолу Ӏамал хьо хаьржина елара-кх ша, кхидӀа долуш хила долуш долу доьзалле, дуьне даьхни, гергара нахе, уьш хьалха бахар, тӀаьхьа а теттина, массо а хӀуманал хьалха хьо яьккхина елара-кх ша, аьлла, сатосур ду аьлла цо. Ткъа эцу меттехь Ӏелам наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна а, вайна карор ерг вай йина йолуш йолу Ӏамал бен ца хилча, тӀаккха вайна пайда бийр берг вай йина йолуш йолу Ӏамал бен ца хилча, тӀаккха вуш дӀадисина долуш долу хӀумаш ша дерриш тӀехьа а теттина уггар вай хьалха даккха дезаш дерг Ӏамал ю-кх. Дела реза волуш Ӏамал ю-кх вай уггар хьалха яккха йиш ерг. Цундела вай йина йолуш йолу Ӏамал, вай сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала къобалйина дӀаоьцийла вайгара вай мел еш йолу дика Ӏамал. ТӀаккха тахана вай динарг тахана хир ду вайна, кхане хьан тӀекхаьччул тӀаьхьа. Тахана вай даза диснарг кхана вайга меттахӀотталур ду бохург бакъ дац. Цундела вай кханенга девр ду дац ца хаьа вайн, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, массаьрга а уггар хьалха сайн Ӏесачу дегӀе а деш, тӀаккха массаьрга а весет до-кх вай, Дела реза волуш йолу Ӏамал сов яккхар, Дела реза воцуш йолчу Ӏамалха духадовлар, тӀаккха къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза волуш йолчу, хаза хила йолуш йолчу, нийса хила йолуш йолчу, кхана догӀур долчу къематдийнахь вайна пайда бийр болуш йолу каш чохь вайна хаза хила волуш волу, дика хила волуш волу, накъосталлиг волуш йолу дика Ӏамал сов яккхар лойла вайн массарна а. Дала вочу Ӏамалх лар а дойла вай, гена а дохийла вай. والحمد لله رب العالمين.